litweka lite na wendo wae mwailu na nadhini sabu ngasevye mosi nondo na silasya no inye kibeti na nadhini sabu ngasevye mosi nondo na silasya no inye kibeti na navika kwenu kitui neziwe na ngwata neona siai wambie njuka ilovi nongi nyanga kuandikia balua wambie njuka ilovi nongi nyanga kuandikia balua nikibeti chaku tainda indi matukwaya wenu kumbitizya anyanya wamakwa nimandabasya wewine kibeti kingita magendo anyanya wamakwa nimandabasya wewine kibeti kingita nzaluo oh, love it. Mume oyo wakwa anda vitinduka ilovi nonginyanga mwandiki abalwambe ambite you must write fast na kwa natengai na yunawone mume wakwa biwe niki nomvakanga mwandiki abalwa kwa uyangu manda ngatuma application paunamanya peonduendeye na nambidokia muthenya umwe saa kenda siotuko gwite mwana na muongo kotiko. Nani huyo anakuja hapa usiku kama mwizi? Ninye mbinguye. Mayo, sauti ya mwanamume. Mwingine ni bibi yako. Hapana. Bibi yangu nilimwambia lazima aandike barua akija. Muibinguye. Nuo. Ni jirani mbinguye. Dika. Asisi. Kuwe Kalunde. Wakaki. Did I not tell you to write fast? Ndia kuya uyuka ku ukanandikia barua mbengezi wanisa. Na juni saa kenda sia utuku wa umapaka na woka ukuite mwana na mwongo. Na mbepo isi yonde kwenda umbuwa ya mwana. No kanundu ina midanda tute nuka musi. Na vangi nini no juni kuiwawe na kiveti kingi. Niwa kanatiwa. Niwa nao. Mwamu tuku. Kiveka kimatu. Na manyenga wakwatiwa ni walola. Asi na geonu kuzuite kitandani uyana nguo ndi kwenda makulyo no kibeti taku na juu isio kondu woka ninambeza sia tikiti ngunenge kangu tavye mume wakwa uindwa nae muno ota kibeti kiwi nacho na edho ayu yona ni mumosu mozete ni kuhusia ya siana ota kake muongo uindwa nae mwanake na edho ayu yona ni mudhoku wanake ola nae nawo twani itenazia na isu siaku ete tikiti ningu inuka no tukutu aye Kalunde ndiyitikila wikibeti chakwa chaindo ngwenu ya mundu muka ndise ni meti yangu atie kana ni chao nizila sya kumilunja nga sio kangaeka na juu ni kuthi wenda tumike hata ova na makanda tumitenza ndikasi oka ulikela wendo witu yengi oh mama maana nifunga pamoja na bibi yako hata wewe bwana kisangeuka mimi hololo maye kwenda kabisa undu ayembeza siya mwemewa na niwe na amosie na kuwa no awe ananguo nipole Kalunde mwakomya mwana no ithiumwa